Halo semuanya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih ya guys sudah nonton dan subscribe dimanapun anda berada. Halo guys, yang alami masalah sakit batuk ataupun sakit tenggorokan nggak usah khawatir ya guys. Dengan cara sederhana ini saya sudah terbukti ya guys. Simak aja guys videonya. Video ini saya minum sendiri ya guys, saya racik sendiri. Bagi anda yang mengalami batuk maupun batuk berdahak maupun tidak berdahak ya guys, yang merasakan sakit, cara simpelnya sangat ampuh sekali ya guys, yaitu menyembuhkan rasa sakit dan menghilangkan batuk ya guys. Jangan salah simpel ya, ini dengan tumbuhan seperti ini guys, dan ini tumbuhan kecut kuda ya guys. Kecut kuda sangat mudah sekali kita dapatkan dengan cara simpel, dengan cara sederhana, namun batuk sangat ampuh sekali ya guys, sembuh dengan sendirinya ya guys. Simak aja videonya. Sebelum saya lanjut videonya, saya ingatkan kembali untuk subscribe channel ini ya guys, agar bermanfaat bagi kita semua. Selanjutnya yaitu rebus ya guys. Ramuan sederhana ini dengan 2 gelas ya guys, lalu sisakan 1 gelas. Setelah 15 menit jangan lupa untuk diangkat dengan saring ya guys.